Game lagi ada Chelsea lawan MU. Inilah yang kalian mau kan para fans MU. Bagaimana kemarin MU memulai pertandingan setelah 24 hari libur. Mungkin itu adalah libur jatah cuti karyawan kantor selama 2 tahun. Bayangin, 1 tahun lu jadi karyawan kantor lu punya jatah cuti 12 hari. Nah ini 24 hari lu punya jatah cuti 2 tahun untuk karyawan kantor. Dan lu Udah istirahat lama nggak menang pula. justru karena kendor coach. Lu tahu katronya fans MU nggak? Kenapa? Ada yang ngomong di sini kemarin. Gua tahu hasilnya besok lawan Leeds. MU menang. Tapi yang dibully tetap gua. Ya emang lu emang harus dibully. Makanya dia posting kayak gitu coach. Emang dia kardus sih emang kagak. Emang katro ini fans